Jan rapek mancik, abih ari. Nah, awak nan mudo-mudo ko, Pak Tuanku, baa awak manyikapinyo, Pak Tuanku? Ha, maikuikan carito kini, Pak Tuanku, ah. Kaba lah kalua lo Injil pakai baso Minang. Ah, baa manuruik Pak Tuanku? Sabananyo, baru tadi pagi ambo diwawancarai di studio Sago Nyawo tantang iko, tantang apo sikap kito tarhadap Injil baso Minang ko. Ado tigo sikap sabagai sabuah paket di ambo. Sabagai pribadi yang sudah punya iman, ambo ndak masalah. Tapi sabagai orang yang peduli dengan masyarakat Minangkabau yang sabagian besar mungkin generasi mudanya masih cukup rentan, kita harus proteksi mereka. Kemudian yang ketigo, sebagai orang di rumah Minangkabau, ambo penghuni asli adat Minangkabau, yang dari keturunan ambo mungkin lah 300, 400 tahun, nyaman dengan hidup dengan Islam. Itu yang nyaman. Seperti dalam contoh katiko di studio Nyawo tu, ambo sabuik, orang bule, orang barat itu, nyo ndak nyaman dengan durian. Nyo makan sehari-harinyo roti. Kalau dihidangkan durian ka rumahnyo, mabuaknyo, muntahnyo. Jadi, baitu pulo kito di tanah Minang ko, kalau kito setiap hari dari sekian ratus tahun, kita nyaman dengan Islam, dan anak kamanakan kito dalam beberapa ratus tahun nyaman dengan Islam. Ada orang yang ingin memasukkan sesuatu yang membuat tidak nyaman, bau lain, sarupo didatangkan bau durian ka rumah urang bule, urang bule itu berhak mausir. Saudara, kita jumpa kembali dalam channel Tuanku Mangkudun Menjawab. Selamat mengikuti. Nah, awak nan mudo-mudo ko, Pak Tuanku, baa awak manyikapinyo, Pak Tuanku? Rumah Minangkabau ko dengan adatnya yang bersendikan syarak Islam, itu sudah nyaman ratusan tahun dan melahirkan tokoh-tokoh besar. Ketika dimasukkan campur aduk, nanti rusak. Oke, sekarang sikap terhadap orang yang membela orang lain yang memasukkan sesuatu yang dak sehat ke rumah kalian, iya tegas. Rumah kami sudah nyaman dengan ini. Jangan dibawa durian yang busuk ke sini. Seorang bule didatangan durian ke rumahnyo, nyo buliah menolak. Kalian yang mudo-mudo pun harus bersikap tegas. Jan rapek mancik, abih ari barundiang iko, barundiang itu, mancik, samalaman barundiang ka malakekan giriang-giriang kali kuciang. Lah siang ari, ndak siko mancik jo nan talok nan manggantuangan kali kuciang giriang-giriang tu. Tu rapek mancik namonyo tu. Cubolah. Kok ado urang yang sengajo ingin marusak Minangkabau, kalian tagak. Nampakkan jati diri tu. Lah. Kalau ndak bisa apo-apo, yo padia se lah, anggap se paja tu paja gilo. Urang gilo pangah lah diparatian. Nah, tu pasan dari ambo. Perkuat diri, lakukan yang terbaik untuk Minangkabau. Ado orang yang mengganggu Minangkabau, bertindak. Kalau tidak mampu bertindak dengan tangan, dengan kekuasaan, dengan pikiran. Lakukan produksi karya-karya yang baik untuk Minangkabau. Jadilah orang hebat untuk Minangkabau. Jan abih ari untuk rapek mancik. Lah. Sampai jumpa. Jangan lupa subscribe dan share. Terima kasih.